Karai Kasang a chyeju kata hta e, ya dai ni ndai mare buga hta nga taw nga ai, Karai Kasang hpe kamsham ai, kanu kawa kahpu kanau kashu kasha hte hkrum tsup lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai hku re. Grau na shakawn ai gaw, dai ni mungga hte bai n-gun jaw na ahkying aten hpe lu la ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai gaw, dai ni ngai hku na mungga hte i, dai hpawt manap daw de anhte rau sha, mungga hte rau jawm n-gun la na hta e, Karai Kasang hpe n malap ga, ngu ai ga baw hte rau i, n-gun jaw mayu ai, rau sha jawm n-gun la ga, ngu na yawng hpe ga saw mayu ai. Hpa majaw dang dai ni grau na na lu ai gaw, chye lu ai gaw i, shangai nhtoi, birthday i kyu hpyi ai lamang re ngu hpe chye lu ai hte maren, grau na ndai hpe ahkyak ai ngu na myit dum ai. Hpa majaw yin nga, dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, n mai malap ai hpan lahkawng nga. Langai gaw, nambat langai gaw Karai Kasang re, nambat lahkawng jaw gaw anhte kanu kawa re. Anhte n mai malap ai le i, n mai malap kau ai hpan lahkawng nga. Ahkyak dik ai gaw nambat langai Karai Kasang re ai zawn, nambat lahkawng hta e kanu kawa rai nga ai. Kanu kawa ni i, nta masha ni kanu kawa ni hpe anhte galoi n mai malap ai. Dai ni nkau kashu kasha ni kanu kawa hpe malap kau ai ni law law nga ai. I, kanu kawa hpe hpa n shadu ai, n gawn n sawn re ai, kanu kawa hpe malap kau ai law law nga ai. Dai zawn sha, Karai Kasang hpe malap kau ai ni mung law law nga ai. Dai gaw anhte n lawm na grai ahkyak. Karai Kasang hpe malap kau jang, dai ni anhte na asak hkrung lam gaw, kaman lila re, mungkan ga gaw asak hkrung ai, hpa lachyum n pru ai, hpa akyu n rawng ai. Dai majaw, ahkyak dik ai gaw, Karai Kasang hpe n mai malap ai. Ya dai ni, shangai nhtoi kyu hpyi ai anhte hpu kanau wa, chye lu ai, ya nang gaw du na chye lu le i, mungdan a matu magam gun ai. Dai gaw, gara shara kaw ma du ting, gara shara kaw ma nga taw ting, hpa baw magam bungli ma galaw law, Karai Kasang hpe nambat langai n mai malap ai. Karai Kasang hpe malap kau jang, Karai Kasang n lawm jang, anhte na asak hkrung lam ni gaw myit yu yang tsang hpa ai re. Nambat langai anhte a wenyi a matu, htani htana de seng na nambat langai Karai Kasang n lawm jang, grai tsang hpa re. Yesu Hkristu hpe anhte n lu la jang, Yesu Hkristu n lawm jang, anhte a asak hkrung lam gaw nambat langai htani htana de seng na, grai hkrit tsang hpa re ai. Nambat lahkawng hku na mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten hta mung, Karai Kasang hpe malap kau jang, anhte a hkrun lam hta, anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang n lawm jang, myit yu yang tsang hpa hkrai re. Kalang marang ngai ndai hpe myit yu na, shana de yup wa ting, kalang marang yup ra hkan e ni i, dai ni myit yu na, kalang marang gaw myit tsang ai hku rai nga. Ngai ngu wa, Karai Kasang ngu ma hpe ma n chyoi la jang, i, Yesu Hkristu ngu hpe ma n lu la da yang, gade ram hkrit tsang hpa rai nga ai. Htaw shawng de myit dat yang hpa re n chye chyip mak, nsin de layung ladawn ai hpa i, chyip chyap. Sya zawng ze ba nga i, chyip chyip chyap chyap law nga i, hpa re mung n chye, anhte a shawng lam. Karai Kasang n lawm jang grau na tsang hpa re ai. Dai majaw anhte ni n mai malap ai. Karai Kasang hpe galoi n mai malap ai. Jang gaw dai hpawt anhte nang kaw hpawng de lam mung, Karai Kasang hpe n malap ai ngu ai lachyum rai nga. Karai Kasang hpe n malap nga ga ai, Karai Kasang hpe galoi mung myit dum nga ga ai, Karai Kasang hte rau rai nga ga ai ngu ai sakse rai nga ndai. Ndai hpe mu lu ai majaw grai kabu ai, i. Dai gaw matut na anhte shawng lam hta mung Karai Kasang hpe n malap ai sha, galoi mung Karai Kasang hte rau asak hkrung nga na hpe, grau na madung da dat n-gun jaw mayu ai. Dai gaw Ehpesu laika daw kaba 5 kaji 16 hta gaw ning nga tsun ai. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shap nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shap ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Ndai grai ahkyak. Ahkying aten. Anhte na matu ahkying aten ngu gaw grai manu dan ai. Bai shabai la n lu ai gaw aten ma lawm ai. Mari la na n lu ai gaw aten ma lawm ai. Chyam laika ga sara langai mi, Kada laika gaw mu hti hkrup ai. Gumhpraw lu yang yawng hkra hte mai di na re, yawng dang di na re, ngu na shadu ai da. Atimung gumhpraw gade lu timung, mari la n lu ai ni law law nga ai. Dai gaw abaw lawm ai nga, aten ahkying lawm ai. Aten lawm ai. Dai majaw, anhte aten ahkying hpe lata mari la chye ra ai. Lata la chye ra. Dai majaw, ya na nhtoi ladaw gaw, da mungga da tsun na, n shawp ai aten. N hkru ai, n shawp ai. hten za wa ai aten, gara maga hku na myit dat yu timung, tsang hpa law law nga taw aten re. Dai gaw ndai aten hpe anhte gara kaw shama kau na, dai ni mungkan lam kaw sha anhte aten hpe shama kau na nga jang mung mai ai, rai timung, anhte na asak hkrun lam hta e, htani htana de na matu gaw sum kaba re ai. Dai majaw matut na bai hti wa shaloi hpa bai mu lu ta nga yang, daw kaji 18 kaw ning nga tsun ai. Daw kaji 17 hta, kaning nga tsun ai i ngang, dai Madu myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw chye ginhka nga mu. Dai Madu myit ra ai lam hpa baw rai nga ai ngu hpe chye ginhka nga mu. Dai ni kalang marang anhte gaw ndai hpe n chye ginhka la kau ai, aten anhte kaw grai jan taw mat ai. Karai Kasang myit ra ai hku na asak hkrung na aten law ra ai rai timung, dai ni anhte kaw gaw tinang myit ra ai hku na asak hkrung ai ahkying aten she grau law wa ai. Jang gaw, Chyum laika gaw yu shaloi, ga shaka dingsa gaw marai rai, ga shaka ningnan de marai rai, anhte yu yu shaloi, hpa hpe mu lu i nga jang e, ga shaka dingsa gaw mung Karai Kasang grai shagrau mat ai masha ni law law nga ai. Karai Kasang grai jai lang ai masha ni law law nga ai. Dik shaloi Enuk na asak hkrun lam hpe yu jang, hpa hpe mu lu i nga jang e, shi na asak hkrung ai ladaw grai galu hkra, shi asak hkrung ai. 360 wa nga wa sata? Gaw re mare law i? Rai na re i? Rai na re i? Yang dai gaw hpa hpe tsun yu ta nga jang e, Chyum laika gaw yu wa shaloi, Enuk na lam gaw du wa shaloi, lak lak lai lai rai na, labau hpe ka matsing da ya hpe mu lu ai. Dai gaw, shi na shi asak hkrung ai ahkying aten nga ai, Enuk gaw le i, Enuk gaw shi na shi asak hkrung mat wa aten nga. Dai yang she, matut na bai yu shaloi hpa hpe mu lu i nga jang e, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai ahkying aten ni mung law law shi kaw nga ai ngu hpe e, Chyum laika hta e mu lu ai. Chyum laika hta mu lu ai. Jang gaw dai ni, dai gaw yu shaloi gaw, anhte na asak hkrun lam hpe bai shingdaw wa yu jang, kaga ga rai taw i, 65 ning tup gaw, kadai rau asak hkrung ai i ngang, shi myit ra ai hku asak hkrung ai. Shi myit ra ai hku, Enuk yaw, Enuk, shi myit ra ai hku asak hkrung ai. Rai timung, matut nna, asak 300 ning du hkra gaw kadai rau asak hkrung ai i nga jang e, Karai Kasang hte rau asak hkrung ai da. Enuk na asak gaw 365 ning. Yaw, 365 ning. Dai gaw 65 ning gaw, ngu mi gaw shi chyoi ai hku asak hkrung kau ai ga rai nga. Rai timung, 300 ning tup gaw Karai Kasang hte rau asak hkrung ai. Dai gaw dai ni, nang gaw shangai nhtoi datu hkrum ai anhte, kahpu kanau wa asak 20 ning i, 20 ning, 21 ning. Dai gaw ndai asak ngu ga 20 ning du hkra rai sai. 20 ning du hkra rai yang, 20 ning du hkra re asak hkrung lam hta, Karai Kasang hte ngai hte asak hkrung ai ahkying aten gade ram wa rai sai. I. Ya nang gaw nga daw, ya gaw dai hpawt gaw shangai nhtoi datu hkrum ai i, anhte kahpu kanau hpe grau madung da na anhte rau jawm hkam la rai nga mung ga. Jang gaw na nang gaw asak 20 ning re ai lawm nna, 25 ning re ai lawm nna, na anhte asak kaba sai kaji kawoi ni, i, asak 40, 50, 60, 70 rai lawm sai, ngu ga i. Dai yang gaw, ndai ram re anhte asak hkrung mat wa ahkying aten ladaw ni hta, Karai Kasang hte asak hkrung ai ahkying aten gade ram wa law sa? Gade ram wa nhtoi galu asak hkrung sa? Dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta ndai grai ahkyak ai. Karai Kasang gaw anhte hpe mungga hta gaw gara hku tsun da i nga jang e, shakawn, ndai ga shaka ningnan de mung nga, ga shaka dingsa gaw mung nga, tsun da ai hpan mi, ga langai mi nga, hpa baw i nga yang e, ga shaka ningnan gaw ning nga tsun ai. Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam u, nga tsun ai. I, ga shaka ningnan gaw tsun ai, ga shaka dingsa gaw, na a lam Yehowa hpe ap ya u, da. Ga shaka dingsa gaw dan hka i tsun da ni nga. Jang gaw ndai hpe myit wa yu shaloi hpa hpe mu lu a ta nga jang e, nambat langai gaw, anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang hta maju jung na matu, Karai Kasang yaw shada re. Ya dai ni anhte gaw gara hku byin mayu ta nga yang, Karai Kasang kaw na shaman chyeju gaw grai ra ai, rai timung, Karai Kasang myit ra ai hta asak hkrung ai aten gaw anhte gaw kachyi sha re. Jahpawt yup rawt wa kaw na shana yup ra shang ai ahkying dan htu hkra shani tup hta, kadai na, kadai hte aten grau law hkra anhte la. Karai Kasang hte aten grau law hkra la i, shing n rai yang, anhte na aten grau law mat ai. Anhte na aten she grau law mat ai re gaw i, anhte na aten she grau law mat ai. Karai Kasang hte anhte hte aten la na aten wa n law mat ai la. Dai hku ngu na, yan na gawk gaw hkrai rawng i, Chyum laika hti kyu hkrai hpyi taw ngu n re yaw. Karai Kasang hte aten la ai, Karai Kasang hte matut mahkai ngu, anhte a myit masin kraw lawang kata hta, kadai shanu taw na, Karai Kasang shanu taw jang, Karai Kasang hte anhte matut mahkai nga taw jang, dai Karai Kasang hte aten la ai rai sai. Dai majaw, na a myit masin kraw lawang kata hta Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai nga ra. Lam hkawm taw nga timung, Karai Kasang hte nang hte matut mahkai nga taw ra. Shat shadu taw timung, Karai Kasang hte nang hte baw rai, matut mahkai nga taw ra. Manang wa hte ga shaga nga timung, na a myit masin kraw lawang hte Karai Kasang hte galoi ma baw rai, hkrum taw ra, matut mahkai nga taw ra. Gara de ma du du, gara kaw ma nga nga, gara jut shingnaw kaw ma rawng taw rawng taw, kaning re ai magam bungli ma galaw jang galaw taw, dai ni anhte a asak hkrung lam, anhte a myit masin kraw lawang ndai wa, anhte a Karai Kasang, htani htana asak hkrung ai Karai Kasang Hkristu hte rau galoi ma baw rai, matut mahkai nga taw ra ai. Dai hpe Karai Kasang hte rau asak hkrung ai, ngu tsun ai. Karai Kasang hpe malap ai le i, Karai Kasang hpe malap ai. Jang gaw anhte shabrang ni gaw la tsun tsun ai gaw sumtsaw lu ai nga rai nga i. Jang anhte dai sumtsaw hte wa ayan na n hkrum taw ding a maw rai, oh, kraw hta dum taw nga ai, shi hte matut mahkai nga taw ga rai nga i. Jang wa baw rai, oh, tsan taw nga timung, oh, kraw hta rawng taw nga, matut mahkai lu taw nga. Galoi mung, hpa baw rai, dum taw nga ai. Dai hku, dai hku. Karai Kasang hpe mung anhte galoi mung dum taw na matu i, anhte kraw hta galoi mung matut mahkai nga taw ra. Anhte a salum hta rawng taw ra. I, nta na wa hpe, nta na jan hpe grai hkum bang da, bang gaw she bang da ra law i, dai n bang dang mung n mai wa nga. Rai timung, grau madung wa baw rai, Karai Kasang hpe bang da na. Na asak hkun, 21, 22, gade ma du wa, du wa. Asak kaba wa magang Karai Kasang hte asak hkrung ai aten law wa magang rai ra. I rai. Karai Kasang hte asak hkrung ai aten, Karai Kasang hte matut mahkai nga ai aten law wa magang, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte a dinghku hta, anhte a mare buga hta, chyeju law wa magang re ai. Karai Kasang hte nang daw hka mat jang she, na na asak hkrung lam gaw hkrat sum mat na. Karai Kasang hte nang aten la magang, Karai Kasang hte asak hkrung ai ahkying aten law magang, anhte dinghkrai asak hkrung lam hta n nga, anhte a dinghku hta n nga, anhte mare buga hta n nga, chyeju gaw law magang re. Chyeju law magang. Hpring zup wa na. I dai lam re. Dai hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn 119 kaji 105 hta kaning nga tsun ai ta nga jang e, na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkum hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Mungga ngu ai gaw hpa baw ta? Ga shaka ningnan, Yawhan laika gaw yu shaloi mungga ngu ai gaw kadai hpe madun ai nga, Yesu Hkristu hpe madun ai re. Bai na dai Yawhan gaw sha, Yesu Hkristu shi nan nan hpa baw bai tsun a ta? Ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai re ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra a asak hkrun lam gaw, mungga ngu ai Yesu Hkristu anhte hte rau galoi mung rau nga ra. Yesu Hkristu gaw, shi gaw hpa baw rai, lam re ai, shi gaw lam re, asak mung shi re. Dai majaw, anhte asak hkrung na matu wa, anhte a asak Yesu Hkristu n lawm jang, n mai. Mungkan hkrun lam anhte hkawm taw nga grai naw galu, kadai gade ram naw hkawm ra na anhte n chye, kadai wa gade ning naw hkawm ra na anhte n chye, i rai. Rai timung, anhte a matut shawng lam hta gade ram naw kaning rai wa na re anhte n chye lu ai. Dai majaw, hkrun lam rai nga ai Yesu Hkristu hte rau sha n rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw, kamhpa shara myit mada shara n nga ai. Dai ahkyak ai. Jang gaw, kanu kawa daw ni hpe e bai n-gun jaw mayu ai. Jang gaw, ya nang gaw ma kaji ni grai naw nga i, ma kaji ni mung naw nga ai hpe mu ai. Jang gaw, ma kaji ni hte seng na anhte kanu kawa ni hpe mung kadun mi i, kachyi mi n-gun jaw mayu ai. Jang gaw, Mahte laika daw kaba 12 kaji 33 hta ning nga tsun ai. Dai hpun kaja nga ai hte, de a asi mung kaja nga ai, ngu mu, shing n rai. Dai hpun n kaja nga ai hte, de a asi n kaja nga ai, ngu mu, kaning rai nme law, hpun hpe gaw tinang a asi hte chye ginhka lu ai. Nang gaw hpun hte hpa baw da i, asi. Jang gaw hpun gaw anhte kanu kawa ni rai sai. Asi gaw anhte a kashu kasha ni re, kashu kasha ni re, asi gaw. Dai hku na anhte i jawm myit la let n-gun la ga. Jang gaw nang kaw tsun ai baw i nga jang i, hpun hpe gaw da, tinang a asi hte chye ginhka nga ai. Asi ndai hpe yu na hpun kaja ai n kaja ngu hpe anhte i chye ginhka, chye ginhka ai. Chye ginhka ai hku rai nga. Anhte hpun hpe kalang marang anhte hpun krum jang, namsi hpun ni anhte kran jang, namsi shawng sha yu na, e, hpun ndai gaw namsi n mu ai, nga na kran gaw she malawng ai rai nga. Hpun ndai n hkrak ai, hpun ndai n hkrak ai ngu gaw, hpun hpe yu na n re, namsi hpe shawng sha yu na. Ye. Namsi hpe sha yu, e, hpun ndai n byin ai. Namsi hpe yu yu, e, hpun, namsi chyi chyi law ai, manghkak sha rai hkraw, n kaba hkraw ma jang, e, hpun ndai n byin sai ga re. Teng gaw baw rai, nga daw ting shara kabat le i, teng gaw jang kran kau she madung ai. Wan, kran kau yang baw rai, wan hpun naw lu ai le i. Teng gaw asi hpe yu na hpun hpe ginhka ai. Ang dai ni anhte asak hkrung lam hta mung mi sha tsun sai, hpun gaw dai ni anhte kanu kawa ni re ngu na myit la ga. Asi gaw anhte a kashu kasha ni rai sai. Teng gaw anhte a kashu kasha ni hpe e, anhte a kashu kasha ni a asak hkrung lam Karai Kasang hpe malap na matu dai ni anhte kanu kawa ni hta ja ja lit nga ai. Ja ja lit nga. Nawng kaji nga ahkying aten hta, anhte kasha ni hpe anhte mungga ngu ai Hkristu hte rau n jahkrum ya jang, anhte a kashu kasha ni kaba wa jang lam dam mat na ra. Lam dam mat jang gaw, hpa baw rai wa, kadai sha bai myit ru ra, kanu kawa ni sha bai myit ru ra ai. Kanu kawa ni sha bai myit ru ra. Dai majaw, kaji ai ahkying aten kaw na Yesu hpe jahkrum ya ra, mungga hte jahkrum ya ra. Dai majaw Yesu mung hpa baw tsun ai, dai ma ni hpe shi hpang de woi wa rit, hkum shingdang da. Dai ni kalang marang anhte kanu kawa ni gaw shingdang da chye ai. Kasha ni Hkristu hpe hkrum wa na matu, mungga lu la wat na matu hta anhte kanu kawa ni gaw kalang marang shingdang chye ai. Dai gaw, ngai na asak hkrun lam hpe kachyi mi sakse hkam let tsun dan mayu. Anhte jidwi gaw, nye jidwi gaw ngai hpe mungga lu la na matu galoi n shingdang ai, n shingdang wa. Ngai la jawng naw lung na hpaji naw shin la na ngu ting ba naw gaw, dai gaw shi a, shi hpe Karai Kasang jaw ai bawnu hku na myit ai le i, mungkan hpaji n ahkyak ai, Karai Kasang hpe nambat langai lu ra. Mungkan hpaji n ahkyak ai ngu gaw n chye ra ngu tsun ai n re, chye ra le i. Rai timung, dai mungga hpaji shawng anhte grau lu la yang grau mai ai. Dai majaw, Chyum jawng n lu lu hkra shalung ai hku rai nga ai, anhte jidwi gaw ngai hpe. Ngai gaw Chyum jawng n kam lung shi na naw hprawng hkawm ai. Hprawng hkawm ting, masum lang ngu na hta gaw n lu hprawng mat ai ga rai nga. Anhte jidwi she yawng mying sa bang gaw, yawng mying sa bang gaw, ngai du yang gaw, lamat htu bang sha ra sai gaw, hpa n ra sai, yang gaw, lung byin mat ai. Ngu mayu gaw, Karai Kasang hpe mu wa lu na matu, lu wa na matu, Yesu Hkristu ngu ai mungga hpe lu wa na matu shakut ya ngu hpe tsun mayu ga, ye, shakut ya. Kaga lam chyawm gaw shi n lu shakut ya yang, n lu shakut ya da rai timung, nambat langai Karai Kasang ngu ai mungga Yesu Hkristu hpe lu wa na matu ja ja, anhte jidwi gaw shakut ya ai. Shakut ya. Dai zawn sha, dai ni anhte kanu kawa ni mung, ndai hpe shakut ya ra nga ai. Anhte kashu kasha ni mungga ngu ai Yesu hpe lu wa jang, anhte kanu kawa ni hpa myit tsang n ra. Ye, gara de ma du timung, anhte kasha ni a baw rai, maru marang re gaw, n pru wa na re ngu baw rai, kam chyalu re gaw, kashu kasha ni hpe kam ai hta, kadai hpe kam ai, Karai Kasang hpe grau kam ai majaw re, grau kam. Dai majaw ya anhte ma kaji ni naw lu ai, anhte kashu ni kasha ni naw nga ai. Anhte kashu kasha ni hpe kaji ai ahkying aten kaw na, mungga hpe dang dang anhte sharin ga. I, Yesu hte anhte law law jahkrum ya ga. Yesu hte law law jahkrum ya ga. Karai Kasang a mungdan de dinghpring ai lam hpe shanhte shawng lu la mat jang, shanhte hta ra nga ai, mungkan asak hkrun lam hta ra nga ai lam mahkra gaw, Karai Kasang shaman da yang ngu chyalu re, shaman da yang ngu chyalu re. Dai hpe anhte hpa baw di na matu ra nga na, kam ra. Dai ni anhte gaw n kam hkraw la, n kam ai gaw anhte a manghkang re. Dai ni anhte gaw kam ra. kam ra ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, kadai mung n nga, kadai mung n nga, dai ni ya, dai ni shangai nhtoi ladu hkrum ai, anhte kahpu kana wa mung n nga, nang kaw sa du ai anhte mungga hkam la nga, anhte kanu kawa kaji kawa ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang hpe galoi n mai malap ai. Dai majaw Israela amyu masha ni gaw, shanhte a kashu kasha ni hpe kaji ai aten kaw na ndai hpe Karai Kasang a lam hpe ja ja sharin ya ngu hpe, Tara Jahprang laika gaw yu shaloi mu lu ai, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaw anhte yu yang mu lu na re. Kaji ai hkyingdan kaw na da, shanhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang a lam hpe ja ja shanhte sharin ya ai da. Gara hku sharin a ta nga jang e, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 6 hte 7 kaw yu yang anhte mu lu ai. Dai gaw gara hku shanhte sharin achyin ai lam, nta e da dung nga let mung da, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung da, ga ndai a tsun nga lu na rai ndai. Kaning re ai aten hta de, ma ni hpe i hkawm let let de mung, nga baw rai, Karai Kasang a lam hpe shanhte sharin ya, tsun dan ai, sharin ya. Dung taw nga yang mung, yup wa yang mung, rawt wa yang mung, aten shagu, aten shagu hta baw rai, Karai Kasang a lam hpe ma ni hpe sharin ya, sharin ya. Dai majaw, shanhte na asak hkrun lam hta, grai na makam lam hta ngang gring mat wa, ngang gring mat wa. Ndai hpe mu lu ai, dai majaw, ya aten gaw chyi mi na wa sai i. 10 minit ngu yang, 10 minit rai wa wa re law, i ngai kai 10 wa wa re le, 10 minit rai wa wa re. Dai gaw, dai hpawt n-gun jaw amyu hta hpaw ta nga jang e, anhte a asak hkrung lam hta ahkyak dik ai gaw, i, Karai Kasang rai nga ai. Nambat langai Karai Kasang hpe anhte galoi malap ga. Karai Kasang hpe malap kau sai nga jang, na na asak hkrun lam gaw hpa myit mada shara n nga sai. Gade ma kung yang kung dum taw, gade ma byin yang byin dum taw timung, Karai Kasang n lawm jang, dai ni n mai ai. Dai majaw, gara jut kaw ma nga taw taw, kaning rai bum kring krang kaw ma du yang du taw, nambat langai anhte Karai Kasang hpe galoi mung myit dum ga, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai anhte nga ga. Anhte kanu kawa ni mung, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai nga ga. Mi sha tsun sai, i, Karai Kasang hte matut mahkai nga ngu, anhte a myit masin kraw lawang kata hta, dai Madu shara la let, dai Madu hte rau galoi mung nga taw hpe i tsun mayu ai, i. Lam hkawm let rai timung, shat shadu let rai timung, wa shat tawk let rai timung, i, hpun hta sa let rai timung, mam ting let rai timung, gara hku kaning re shara kaw ma du yang du taw, kaning re magam bungli ma anhte galaw yang galaw taw, dai ni anhte mungdan a magam gun hpai, gara mungdan a magam gun hpai, gara shara kaw ma du na, gara shara kaw ma gun gun, i, nambat langai Karai Kasang hpe anhte galoi mai malap ai. Anhte a asak madu, anhte hpe magawp ya lu ai Karai Kasang re. Ndai lam hpe atsawm sha chye na mat ai shakawn kungdawn sara Dawi gaw shakawn kungdawn laika gaw yu shaloi shi law law Karai Kasang hpe shi shakawn da lam law law hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw shi a makawp re ai, Karai Kasang gaw shi a n-gang, Karai Kasang gaw shi a lunghkrung. Dai hku na law, Karai Kasang hpe shi shakawn ai, Karai Kasang hpe shi manoi ai lam hpe, anhte shakawn kungdawn laika gaw hti shaloi anhte law law mu lu ai. Dai zawn sha dai ni anhte langai hpra mung ahkying aten shagu hta Karai Kasang hte manoi, Karai Kasang hta manoi na, Karai Kasang hta galoi mung rau asak hkrung nga na hpe n-gun jaw mayu ai. Yang gaw, Yawhan laika gaw yu shaloi, daw kaba 15 gaw yu yang anhte hpe tsun da, hpa mu lu ta nga jang e, Yesu Hkristu tsun da hta, anhte gaw lakung lakying ni re ai, Madu gaw tsabyi hpun re ai. Jang gaw dai Madu hta daw hka na anhte hpa mung n dang di ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam mung, dai Madu hte rau n daw hka mat na grai ahkyak ai. Madu hte rau n daw hka mat. Hkristu hte Madu hte daw hka mat jang, anhte na asak hkrun lam gaw maza sumpum sha re, hpa akyu n rawng ai. Dai hpe galoi mung anhte dum ga. Dai majaw ahkying ten shagu, ahkying ten shagu hta e, anhte aten n shajan kau ga ngu mayu ga. Aten hpe lata mayu ga, Karai Kasang ra ai gaw kaning re ai hpe, Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai gara hpaw re ngu hpe anhte baw rai, chye ginhka la mu. Dai hpe ginhka la na, Karai Kasang ra ai lam hpe, Karai Kasang myit ra ai lam hpe madung da let anhte asak hkrung wa jang, dai ni anhte na asak hkrun lam mung, grau nna Karai Kasang manu shadan, manu tawn da ya na re, ngu na e tsun mayu ai. Dai majaw, laika langai mi hta ning nga ga da ai. Anhte ni Karai Kasang hpe shingdu de tawn kau jang, Karai Kasang mung anhte hpe shingdu de tawn kau na re ai. Karai Kasang hpe nambat langai shara hta anhte tawn jang, Karai Kasang anhte hpe nambat langai shara hta shagrau na re. Hpa baw bungli ma galaw yang galaw, Karai Kasang hpe nambat langai hta anhte tawn da na, anhte shakut ai, anhte asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang mung anhte hpe nambat langai shara hta shagrau wa na re. Karai Kasang shagrau yang kadai agrip jahkrat n lu ai. Hpang jahtum ga shadawn langai mi tsun na hpungdim da mayu ai. Yang gaw, anhte ya jan hpe ga shadawn jaw mayu ai. Jan pru wa maga de, jan maga de anhte myi man yawng jang e, anhte na shingnang gaw kadai de, anhte a shingdu de, i rai. Jan de myi man yawng yang anhte a shingnang gaw, anhte a shingdu de. Jang gaw, dai hpe ga shadawn jaw mayu, jan hpe gaw i ga shadawn jaw mayu ai. Mungga ngu na anhte myit la ga, Karai Kasang ngu na anhte myit la ga. Shingnang gaw, dai ni anhte a mungkan lam ngu na myit la yu ga. I, mungkan lam, shingnang. Dai yang e, mungga hta anhte manoi nna, mungga hpe madung da let, asak hkrung hkawm sa wa jang, anhte a mungkan lam hta anhte hta ra nga ai lam mahkra gaw, nang n tam taw ting n ra, na hpang gaw hkan nang chyalu re. I rai. Jan pru ai maga de anhte myi man yawng na lam hkawm jang, shingnang gaw anhte hpang gaw hkan nang taw zawn, anhte ni Karai Kasang hpe madung da na, Karai Kasang hpe nambat langai hta anhte tawn da na asak hkrung ai rai yang, anhte hta ra taw nga lam ni mahkra gaw, baw rai, nang n hkan hta la ra, nang kaw hkan nang wa chyalu re. Jan wa hpang, jan wa nang anhte a pungting kaw ze rai yang nga baw rai, anhte a shingnang gaw gara kaw, npu kaw rai mat sa. Dai zawn sha, dai ni anhte mung Karai Kasang hta manoi na, mungga hta asak hkrung na, dai Madu hte anhte hte langai sha rai mat jang, shingnang gaw npu kaw rai taw zawn, anhte hta ra taw nga ai lam mahkra, mungkan lam hta anhte ra taw nga lam mahkra gaw, anhte gaw na npu kaw rai taw nga sai. I rai, na npu kaw rai taw. Rai timung, langai mi nga gaw, jan hpe anhte shingdu de kayin kau yang, anhte shingnang gaw gara de, anhte a shawng de, shingnang hpe hkan shachyut yu mu, gade lang lu shachyut na. Hkawm magang, tsan magang, hkawm magang, tsan magang, i rai. Jan wa nang shingdu de, jan shang maga de ngu ga, jan shang de anhte shingdu yin rai yang, jan o shingnang grau n tsan mat, tsan mat ai, grau o shingnang grau galu mat ai la i, grau tsan mat ai. Yang anhte lu shachyut na i shingnang hpe, n lu shachyut ai. Dai zawn sha, mungga ngu hpe anhte shingdu de kayin kau na, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau na anhte asak hkrung na nga jang, anhte galaw taw nga ai lam ni mahkra gaw, anhte hkawm sa taw nga anhte a shawng lam mahkra gaw, kaman sha re ai. Shingnang hpe hkan shachyut taw hpa, gade hkawm ting, gade shachyut ting anhte dep ai, n dep ai, hkawm magang, tsan magang, hkawm magang, tsan magang, anhte a ten ma mat na. Dai majaw anhte gara hpe lata la na, anhte a asak hkrung lam hta lata la ai n shut na matu grai ahkyak ai. Lata la shut mat sai nga jang, anhte a asak hkrung lam gaw prat tup sum kaba rai sai. Dai majaw, mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe nambat langai shara hta anhte tawn da, shi hpe madung da let, dai mungga hpe achyi yu nna, mungga hta anhte asak hkrung ai rai yang, anhte hta ra taw nga lam mahkra gaw Karai Kasang gaw ga sadi dung ai Karai Kasang re ai hte maren, Karai Kasang a mungdan de dinghpring ai lam hpe shawng da mu, nlang hte hpe bai shaman ya na, bai jaw na nga hte maren, ga sadi dung ai re ai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw shaman ya na, jin jin rai nga ai. Anhte Hkristan ni kalang marang ndai hku byin chye ai. Woi wa ma-un si lu hte bung taw ai. I, Yesu Hkristu ngu ai mungga hpe gaw anhte baw rai, na da, chye da, lu da sai. Rai timung, baw rai, mungga gaw rawng ai chyeju hpe anhte gaw n lu hkam la taw ai. Woi wa gaw ma-un si gaw lu tawn sa. Ma-un ntsin baw lu, mayu i chye baw lu. Shi na shi jam jau ai, i, ntsa de kabai yu, nlung de a dit yu, i, ntsa de kabai yu, ga de kabai yu, makau de kabai yu, mu mu yang hkan kabai a dit yu. Dai hku rai taw nga, dai ni anhte mung, Yesu ngu ai hpe gaw, Madu hpe gaw anhte lu da, Karai Kasang hpe gaw anhte lu da sa, chye da sa. Rai timung, Karai Kasang hpe kam ai lam hta baw rai, gawng kya ai. Karai Kasang hpe gaw lu da ting, kalang marang anhte ning re chye ga, mi sa tsun ai hpa i, tinang shawng she, loi mi bawnu shachai la mayu yu re rai nga, i, loi mi bawnu shachai la mayu. Karai Kasang hpe, nang gaw mungga hta yawng jaw dat sai, Yesu hta anhte kaw ra yawng mahkra jaw dat sai. Rai timung, hpa rai anhte gaw n lu hkraw le, n lu hkraw. Hpa majaw nga, n chye shaw sha taw majaw, nang lu shaw sha na matu gaw, Karai Kasang hpe aten law law i jaw ra sai. Mi Enuk na hpa le i, Enuk na hpa. Karai Kasang hte asak hkrung ai ahkying aten law magang, nang kaw na Karai Kasang bai shaman ya na, nang kaw du wa na chyeju mung baw rai, law magang re. Dai majaw anhte a asak hkrung lam ni hpe Karai Kasang hta aten jahtum ga, i, Karai Kasang hta, mungga hta aten jahtum ga. aten jahtum ga ngu she bungli she n galaw hkra hkra rai ga ngu n re ui. Ahkring bai mungga hta aten jahtum ga n bungli she n galaw hkra bai, gawk gai rawng chyum laika bai, grai bai hti re daw yang mung bai, n byin ai na i. Mi sa tsun ai aten jahtum ga ngu shaloi, anhte a myit masin kraw lawang hte Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai nga taw hpe tsun yu re, dai majaw Karai Kasang hpe galoi mung n malap ga, ngu na mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya nga u ga law.